Congratulations to Davido Adeleke as he won the World Cup, FIFA World Cup on Sunday yesterday. Who God don bless, no man can curse. He don carry am for Africa. Congratulations to you. What the devil meant for evil, the God have surely turned it around for good. Congratulations. Pikin no dey finish. The same God wey give you Ifeanyi, he go still do am for you. He don start am. E no get wetin Baba God no dey fit dey do, Davido. Congratulations to you. God wey don do am for you, because many people wey be say dem dey talk scratch about Davido and Chioma, as una dey see as God dey take dey disappoint una one by one, our boy don still carry am. Big guy Davido, congratulations, big congratulations to you. He don carry am yesterday on Sunday of December yesterday. Today na Sunday na when me dey post this video. He don carry the World Cup. He go with his lovely wife, Chioma, Davido Adeleke. This na real friend wey e be say, una know say this one na friend. Cubana Chief Priest. He always dey Davido back and he like Davido happiness. Na like this you go take know a real friend. No be friend wey come chop you na, or friend wey e be say e just come. Davido is shining and popping, yes, because e no get wetin God no dey fit dey do this life. Enjoy yourself, boy. Enjoy yourself, because you God na him dey do something. E no get wetin God no dey fit dey do. Make you forget about everything. The same God wey give you Ifeanyi, he go give you in double in Jesus' name. Because this na the Adele no dey fit dey do for this life. Congratulations to you, Davido. I'm so happy. So I have to share this news. This na good news wey we all dey share. All those wey dey say Chioma no reach 5 naira, no reach 10 naira. Chioma big pass una. If Davido say make una come stay house, una go stay. So stop all this jealousy in this life. Be happy for people. Happy for people. Congratulate people so that good news go come your way. If you dey do blogging, make una try, make una do am with una hearts. Dey happy for people. Talk good about people. Not talk bad something concerning somebody, because you have human feeling in this life. Because if dem do this thing to me, how am I going to feel? Just feel it for people. Because so people that are mourning, yes, boy, see your wife, you no see am, you see performance, great boy, up, up you go. We are with you. We no get wetin, God dey your back. Na up, up, na you dey go. So dem be do this thing wey e be say dey happen to am. This something wey e be say he just see now, this for his son situation. Dem be use am, make dem use am take bring Davido down. But God no let you come down because you don already dey go up. Who God don put up, na up, up, na the person dey go. As you see me like this, I dey happy for people. So whenever you are happy for people, you enjoy with people that is enjoying, definitely your own happiness is coming. Davido, congratulations to you. Your performance is great. Yes, Chioma big pass all of una. Make una happy for them. Happy for them. Happy for people. Not stop talking bad for people. Congratulations to you. Oh, your great performance is nice. If e easy, make you run am. Run am if e easy. Congratulations, congratulations, Davido. Congratulations, more grace. Congratulations to you, more winning. Yeah, you are very. If you watch up to this point, thank you for watching. Till I go come una way next time. Follow this page, Glory Victor TV on YouTube. Subscribe to my channel for YouTube for more update. Bye bye.